Syalom, man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria i ja pa pe kita ringan. Sepaksana kita ngorati Pustaka Si Badia, si jadi nakan pertendinta minggu enda, i bas ndalani kegeluhenta, khususna i bas rangka wari ulang tahun Permata GBKP, si tepatna tanggal 12 September tep-tep tahun. Sope kita ngoge Pustaka Si Badia, mari radu ras kita lebe ertoto. Puji sembah kami man baNdu, Tuhan. Kam Dibata, si enggo engkuhi geluh kami alu kerina si mehuli. Kam Dibata si enggo ndilo kami i bas persadan Moria GBKP, nande i tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur Tuhan, arah kataNdu banci denga kami tetap erlajar, uga kami encibalken diri kami i tengah-tengah kegeluhen enda, selaku ndehara, selaku nande. E maka, radu ras kami mindo gegeh, kepentaren si rehna bas Kam nari, gelahna kami ngorati Pustaka Si Badia enda tangkas sura-sura Tuhan, gelah banci ielaken kami geluh kami, la saja jadi nande, jadi pasu-pasu, tapi jadi sahabat nandangi kegeluhen kami, khususna anak-anak kami si nguda. KemahenNdu enda enggo sikap guna nuriken kata dingen kebenaren Tuhan, KesahNdu si Badia ngajari kami i ja pa pe kami ringan. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, kami enggo ertoto. Amin. Erpalasken Hakim-hakim. Bindu 14 ayat 1 seh 3 si jadi pengoratenta paksa enda, iogeken kami i jenda nari. Simson ras si nguda-nguda i Timna nari. I bas sada wari, lawes Simson ku Timna. I je idahna sekalak si nguda-nguda Pilisti. Mulih ia ku kuta, e maka ikatakenna man nande ras bapana nina, "Lit sekalak si nguda-nguda Pilisti i Timna. Leket ukurku man bana. Sungkuni ia man bangku. Erjabu ateku ras ia." Tapi isungkun nande bapana ia nina, "Engkai maka kam lawes njumpai si nguda-nguda i bas kalak Pilisti si la sada kiniteken ras kita? La kin lit idahndu si nguda-nguda i bas terpukta, i tengah-tengah kerina bangsanta?" Tapi nina Simson man bapana, "Ia ngenca ateku ngena, sungkunindulah ia man bangku." I jenda sehna. Ya, perjabun jadi sada wadah guna mpejumpaken keluarga besar. Perjabun la ngenca persoalan pribadi antara sekalak si nguda-nguda ras sekalak anak perana, tapi perjabun persoalan keluarga besar. La ngenca bas kita kalak Karo. Bas tradisi Jahudi pe, perjabun e adalah persoalan komunal, kebersamaan masyarakat, budaya i tengah-tengah kegeluhen. Selanjutna, perjabun e la ngenca soal ngena ate sepakat dua buah keluarga, tapi persoalan kiniteken, persoalan hubungan perpadanen antara sekalak dilaki ras diberu, enda pe persoalan kiniteken antara umat orang percaya ras Dibata yang diimani. Janah i bas kiniteken si bage rupana, sada bangsa njagai kesucian, kebadian, la singgur ras kiniteken kalak si deban. Jadi, keluarga yang persada ipanteki e, e murni sikerajangen Dibata. E maka bas percakapen kegeluhen Simson ras orang tuana ncidahken kepeken kemurnian iman kiniteken e harus tetap ijaga. E maka persoalen bangsa Pilistin diberu si nguda-nguda i Timna nari, e jadi persoalan si mbelin kal i bas kegeluhen keluarga enda. Khususna nandangi Simson, si memang dari awal ketubuhenna ras bagaimana dia ke depannya enda dalam rancangen Dibata. I bas sura-sura Dibata, Simson enggo kin i awal bena-benana, i bas bertin nandena enggo iserapken, enggo ipebadiaken jadi sikerajangen Dibata, Nazir Dibata, si geluhna ndalanken kai si ate Dibata isurakenna sebagai sekalak hakim i tengah-tengah bangsa Israel. Rikutken si enda, kegeluhen Simson komunikasina ras orang tua ibabai kita i bas PA minggu enda, Moria GBKP, dalam rangka HUT Permata, uga orang tua selaku nande banci membuka komunikasi janah ngarak-ngarak kegeluhen anak si nguda enda ku bas sura-sura Dibata. E maka ibabai kita alu tema mediate i bas sura-sura anak. Ya, sura-sura keinginan. Simson kitik-kitik nari dengan aturan si enggo ibahan Dibata, enggo imamahken orang tuana, iarak-arak orang tuana, bukna la banci ikeret, panganna kai si la banci ipanna, enggo iarak-arak. Pertumbuh kembangenna, seh ia maka jadi anak perana. Ma enam si megati i tengah-tengah keluarganta, i tengah-tengah jabunta, anak-anakta, kitik denga ngeratur kerinana. Kai nina orang tua sikap, uga pengajaren imamahken ilakoken. Tapi ketika dia sudah tiba pada masa pubertas, enggo ia jadi si nguda-nguda anak perana, enggo idahna sesuatu pergaulen ras si debanna, janah enggo atena mutusken sesuatu tentang hidupnya. Pas memang Simson enda. Kai si isurakenna katakenna man orang tuana, ibukana komunikasi, ibukana percakapenna, katakenna nge si tuhuna, karena dia tahu bahwa persoalan pernikahan itu erjabu e la ngenca persoalan pribadina, ini adalah persoalan keluarga besar. Katakenna man orang tuana, tapi bas ia ngata man orang tuana enda, si jadi ada memaksakan kehendak, kai nina harus jadi, kai si iarapkenna harus jadi, e ngenca ateku ngena. Sungkunilah ia. Jadi, bagenda me karakter si Simson enda. Dia memaksakan kehendak. Kai atena jadi. Enggo e leket i bas pusuhna, enggo mesera nuria ngisa. Jadi ibuka orang tuana nge percakapen, teridah labo sekalak nande ntah pe sekalak bapa ngenca i bas percakapen enda, nande bapa isingetken i bas kegeluhen si Simson enda. Uga nande ras bapana ngerana man bana, merespon, ya, merespon kai si ikataken Simson enda. Tangkas kal orang tua Simson la mpeturah emosi, la ia merawa, tapi iarak-arakna Simson, ngerana ia katakenna, "Engkai maka kam lawes njumpai si nguda-nguda i Timna, kalak Pilistin? La kin idahndu bas bangsata enda? Nterem kal si nguda-nguda. Si banci saja leket atendu ukurndu man bana i tengah-tengah bangsanta enda." Ertina orang tua membuka komunikasi enda. La ipeturutna emosina, nembeh atena ras si debanna, ibukana komunikasi. Tangkas kal arah biak orang tua si Simson enda, mbelin kal si banci si usih kai si jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Banci saja menghadapi anak-anakta, ya, langa erjabu, erjabu ate. Sungkuni min impalna, sungkuni min si nguda-nguda ras si deban-si debanna, langa ka jumpa atena ngena. Lit si ka jumpa atena ngena la ka bagi ukur orang tua megati, seh maka jumpa ka la siangkan. Tapi i bas e kerina enda la banci sipulahi. Kita akan berhadapan dengan hal seperti ini. Man orang tua si enggo menghadapi si enda, janah mungkin sebagian man orang tua si proses genduari ngalaken kecibal anak si bagenda rupana. Ngena atena, ersada arihna, la sada kiniteken ras kita. Ngena ka atena sada kiniteken ras kita, melala ka kal mungkin arapen kriteria-kriteria orang tua ras si debanna. Enda si la banci sisilahi i bas kita nari. E maka rikutken enda tangkas ituriken, sungkunilah. Lanai lit ibuka komunikasi apa dan bagaimana. Simson, jelas, enda ateku, isuruhna orang tuana guna mengkomunikasiken enda. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, mediate i bas sura-sura anak. La kerina si isuraken anakta enda harus jadi. Enda la ngenca kenca ia mbelin kita mencoba mematahkan tah memutuskan, la menyetujui sura-surana, tapi enda proses dari kecil. Reh belinna, uga kita ngajak anak-anakta, la ngenca, la kerina si suraken e banci jadi, la kerina si arapken e banci tersehi. Sitik aku berefleksi, pernah ercakap-cakap ras piga-piga perpulungen ras orang tua. Lit sura-sura anak tengah jabu, persoalan makanan saja. La banci ninta. Dengan berbagai alasan, dengan berbagai keterangan si coba si ras piga-piga sura-sura si atena idatkenna. Selaku orang tua banci saja kita mampu nehi sura-sura e, kai atena tukur, kai harapkenna. Tapi kita mencoba membatasi, la banci. Karena la sepanjang hidupnya kari banci je orang tuana untuk memfasilitasi ia. Dia pun harus belajar mencoba untuk ngampar sura-surana, engkuasai keinginenna. La kerina banci harus idatkenna. Ya, kita selalu orang tua mencoba, adi ngasup kita, beluh denga kita, encukupi ya, encukupi apa yang mereka butuhkan, apa yang mereka mau. Tapi, labo persoalan kita ngasup atau tidak, tapi mencoba menata hatinya, menguasai pikirkannya, maka la kerina kai si surakenna e harus tersehi. Enda ngajuk anakta, ngajuk anak-anak guna ngasup memanage hatina, sura-surana, mencoba dia berpikir, mampu menempatkan segala sesuatunya, la kerina harus tersehi. Dia harus mengkuasai ukurna, mampu membetengi dirina i bas kai si harapkenna e. Bagem kira-kira. E maka, bas percakapen ras perpulungen pernah ikataken kami, banci nge tersehi kai sura-surana. Karena ketika itulak sura-surana, ada orang lain yang mencoba nehi sura-surana e. Boleh kok, ini jajannya. La persoalan mungkin rupiahna, tapi persoalan bagaimana dia memanage hatinya, pikirannya, la kerina kai yang diinginkannya harus tersehi. Karena ke depannya ini proses dia menata hatinya guna engkuasai dirina, ngasup rukur i bas kerina sura-surana. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sentabi bas bahan PA-nta enda lit piga-piga poin, tujun si iperbaiki ya, ikoreksi, makana tujunna gelah Moria meteh perjuangan orang tua Simson ngajuk anakna ku bas sura-sura si payo. Orang tua berusaha, berusaha, walau pe anak sada-sadan Simson enda. Bagem ia. Si peduaken, gelah kita Moria mabai anakta tetep i bas kiniteken si payo man Tuhan Jesus Kristus, imannya. Uga kita njagai kiniteken anakta enda. La si permudah. Ya, walau pe kadang-kadang enda si jadi pikirenta, enda si jadi persoalenta, ya kadang-kadang orang tua si, ya, mengekskus ya, sura-sura anak-anak enda. Labo dalih ya. Pindah pe kinitekenna labo dalih umpamana bas sura-surana i bas erjabu. Nggo kap jujungna gagatenna, nggo kap bagenda. Jadi, lit hal-hal si megati, si ekskus ya, si maafken, si kita persilahkan dengan banyak faktor-faktor si menurut kita lah masalah. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, kita dalam proses perjuangan. Ngalaken tantangen si hadapi anak-anakta dalam proses pencari kerjanya, proses pertemananna, proses ndarami teman geluhna, mbelin kal perenungen, pergumulenta sebagai orang tua. Jadi i bas enda mari bergumul bersama Tuhan, bergumul dalam doa-doa kita ras anak-anakta, si ara-ara anak-anakta enda, uga kita bas komunikasi, membangun komunikasi dua arah. Bujur, ninta sada dampar, sebab bas persoalan anakta e ngerana denga nge ia man banta. Ada kadang-kadang tanpa sadar kita, lanai kita ipersekutina, lanai kita temanna arih, bahanna saja uga akapna pas. Jadi rikutken si sanga anakta masih membuka komunikasi bas kerina persoalan si hadapina, pertemanenna, pendahinna, teman geluhna, dan lain sebagainya. Puji Tuhan ketika dia masih membuka komunikasi dan syukuri, kataken bujur man Tuhan, pindo kepentaren man Dibata, gelah banci kita ercakap ras ia, ngarak-ngarak ia, gelah nalai ndabuh ku bas sada keputusen si la payo bas Dibata, bas kinitekenta. Ersada arih nande bapa, Moria Mamre. Berdiskusilah, berdoa bersamalah, gelahna la kai si pandang nande iueken bapa ras si debanna. Sada kata nandangi anakta enda, sehati sepikir i bas percakapen-percakapen, mari si arak-arak, si baba ia ku bas kiniteken si payo, tetap dengan iman. E maka si arak-arak i bas kegeluhen Permata, anakta si nguda, i bas PA-na, mari kita fasilitasi, si jemba anakta i bas ngorati Pustaka Si Badia, karena tanpa iman, tanpa kata Dibata, tanpa keleng ate si arak-arak anakta enda, mbelin kal kemungkinan dia jatuh di depan sana. Tapi adi ras kita natangsa, ntah bas ia ndabuh e pe, keke denga ia i bas kiniteken. Mari, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bertukar pengalaman. Kerina pengalaman kegeluhen enda jadi sada sekolah kegeluhen man banta, menjadi orang tua yang menjadi sahabat man anak-anakta. Terbuka ia nuri-nuri, janah terbuka ukurna i bas erbage masukan, i bas erbage ide, i bas erbage nasihat yang kita berikan. Si arak-arak kinitekenna, paguh ia. Radu ras kita bertumbuh i bas kiniteken, seh makana anak-anakta i bas ulang tahunna tahun enda semakin kokoh berjalan bersama bergandengan tangan. Selamat er-PA, selamat bergumul dengan pergumulan-pergumulan anak-anakta si nguda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kataNdu enda iidah kami uga orang tua Simson, Manoah ras ndeharana bergumul nandangi kai sura-sura anak-anak i tengah jabuna. E maka kami pe orang tua Moria bergumul nandangi tantangan-tantangan, harapan-harapan, sura-sura anak-anak kami. Bere kami kepentaren, bere kami pemeteh, bere kami kiniteken dan kesabaran si luar biasa. Alu bage, itaruhken kami anak kami i bas kinitekenna, i bas pendahinna, bas pergumulenna, i bas teman geluhna. Paguh, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Selamat er-PA, Dibata masu-masu kita.